Ног азы цытӕн Къуыдаргомы цӕрджыты иу хай райстой бӕрӕгбоны лӕвӕрттӕ. Политикон парти Ныхас-ы минӕвӕрттӕ Бесаты Зитӕйы сӕргълӕудӕй Дзауы районы администрацийы къухдариӕгадимӕ иумӕ адджын лӕвӕрттӕ бакодтой Къуайсайы хицӕн уагдӕттӕн. Фыццаг уал уыдон бабӕрӕг кодтой горӕты астӕуккаг скъола ӕмӕ ахуырдзауты зӕрдӕтӕ барухс кодтой сӕ лӕвӕрттӕй. Ног азы рцыдмӕ ногдзинӕдтӕ, хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд, фидӕнӕн лӕггад кӕнут, кӕстӕртӕн ма уын хорз фидӕн цы рауайой, уый амонд уӕд. Уӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд махӕн дӕр, сымахӕн дӕр. Мӕ Ирыстонӕн та хорздзинӕдтӕ сысӕуа, фӕрнӕй сысӕрӕм, зӕрдӕрухсӕй уый амонд нӕ уӕд. Стыр бузныг уын, мӕнӕ уӕхонӕн дӕр, Йӕхи рады скъолайы математикӕйы ахуыргӕнӕг Джусойты Ида ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты номӕй уазджытӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ ногазон арфӕтӕ. Стыр бузныг Къуайсайы скъоламӕ ӕрбаластой подаркатӕ нӕ сывӕллӕттӕн первый одиннадцатый классмӕ. Ӕмӕ нӕ стыр бузныг журам родительты номӕй дӕр, ахуыргӕнджыты номӕй дӕр. Фидӕн хуыздӕр ссӕуа ног аз. Мӕ бузныг ноджы ма иу хатт дӕр. Лӕвӕрттӕ ма райстой Къуайсайы сабидоны коллектив дӕр. Уый фӕстӕ партийы Ныхасы сӕргълӕууӕг Бесаты Зита ӕмӕ Дзауы районы администрацийы къухдариӕгад бабӕрӕг кодтой Къуайсайы горӕты администрацийы ӕмӕ рынчындоны коллектив. Фембӕлды рӕстӕджы рынчындоны коллективӕн фадат уыд, цы фарстытӕ сӕ тыхсын кӕны, уыдоныл ӕрдзурынӕн. Ну так все с препаратами, с лекарствами, как у вас Есть туговато или как у вас? Есть. У нас препараты есть. Обеспечение должное есть в районе, да? Кӕронбӕттӕны ма уыдон бабӕрӕг кодтой Къуайсамӕ ӕввахс цы хъӕуон администрацитӕ ис, уыдон дӕр ӕмӕ сын бакодтой адджын лӕвӕрттӕ. Уазджытыл ам фембӕлдысты хъарм ӕнкъарӕнтӕ, хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ ногазон арфӕтимӕ. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.